Kulo mthi. Uthi ke ngoku kumntu ogade isidiliya sakhe, umnini lo wesidiliya, mandithi ndiyibhosi mna, then ndinabaqeshi bam abagade isidiliya sam okanye isidiliya, ndingathi yintoni nene ngesiXhosa esivakalayo? Vineyard. Iyadi yevine okanye yenantsika ye-grapes okanye ye-fruits, manditsho. Amen. Uthi ndineminyaka 3 ndisiza kulo mthi ndifuna isiqhamo ndingasifumani. Uthi na 3 years ndimane ukuza. Kokuqala ndandizile, ndathi noba lo mthi lo kuba mhlawumbi usandutyalwa, mhlawumbi awukwazi ukuba ube neziqhamo. Uthi nakunyaka wesibini weza, xa efika kowesithathu expecte uba ngaba angafumana isiqhamo. Uthi ke ngoku kumgadi wale gadi yakhe, uthi, "Khangela, ususe lo mthi." Amen. Uthi, "Yini na uba udeske uphuthise nomhlaba lo?" Amen. Ukuphuthisa ke umhlaba kukwenza mbi umhlaba okanye lo mthi ungcolise umhlaba kaThixo.